de que sea seguro. El plan de Tony es levantar ambos bulldozers sobre una plataforma de acero hecha a medida. Esto permitirá que las orugas giren libremente para que su equipo llegue a la parte inferior y reemplace las garras sin riesgo. Cuidado, Mike, bájalo. Espera. ¿Todo el mundo listo? Bien, súbela. Mike levanta el de 10 usando la cuchilla del bulldozer. Pero si la plataforma de acero de Tony no puede sostenerlo, no podrá acceder a la parte inferior para reparar las orugas.